Yathānuddarenapi antalikkhehi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyā viya tabbatā. Tabbupaddavajālamā yakkhā sorāditamā vā gaṇanā ca jālamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evametuttaṃ ekasamayaṃ bhagavā tāvattiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Buddhapubbaṃ bhikkhave devatāsurasaṅgāmo bhammabhiyullo hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānaṃ abhikkhanto deve tāvatiṃse āmantesi: Saccemācita devānaṃ sammāgaraṇaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ same dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mama hi yo dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha issājanassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Issājanassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, issājanassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhethapi no viññuhetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindо avītarāgo avītadoso avītamoho vīrusampayutto vippayuddhī. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagaraṇaṃ vā rukkhamūlagaraṇaṃ vā suññāgāragaraṇaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ same anusseyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā same tathā vā lomahaṃso vā so viññuhīyati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrābhī apparājito. Idamavoca bhagavā. Idamavadāma sugataṃ. Athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ no ce buddhaṃ sareyyātha lokassīdha narāsabhaṃ. Atha dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ tareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā shamēnatthaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu.